matutino umaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Good afternoon, merienda, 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 merienda. Uyog-uyog mang kuya ni may naghanap na sa kuya na fans. Haing ka na ngaya tabi, ha? Haing ka na ngaya tabi ka pa nag-programa. Primerong huminanap sa kuya. So, number one fan ko. Aramon nga ran kuya ni kung ano? Ang sa kong number one fan, ang pangaran Malo. Salvatana. Masabi gayon si Mrs. Ay naman daw ngayon, nagdinurat naman yung agam kong ito. Wala ngayon sa on the air. Aba kuya nemi. Pwede. Pasensya na po kamo hata. Dako nakahali kay Atab. Dumantabi. Hali ako sanggo na ang panlunsod kang Legazpi. Iga po ngunyan ki dialogue or public hearing, mga tugang an mga member kang ECCI, Albay Chamber of Commerce and Industry. Buda po kami na mga, buda sukan, buda tabi so si Kagawad Charlton Lahara, buda so iba pa, para po sarong dialogue na ini, no? Kaya I'd like to issue an apology. Yan, a public apology. Pasensya na po kamuhata. Yaon ako sangguni ang panlunsod kaso bago. Tabi, alas 2 actually supoon kan meeting kaso bago Alas 2 supoon kan meeting. Tapos, ano yan, dahil kapon ki ata, mga 1:15 gayo, 2:15, kaya kinapos kami sa oras. Ako kaya po, di ako pwedeng wala dumantam. Importante ako. Hambog mo nga anong hambog? Importante yung ka. Dahil po, pigsuportan ko sa muyang grupo. Sa Legazpi, iga mga tugang ki-increase ko yan sa taxes. An medyo nasabutan ko na dumangki marayta ang mga area na may taxes. Alimbawa ngaya ko yan ang idleland, ang daga day mo pig-cultivate. Mabuwis ka. Mabuwis ka Alam mo may nakatiwang kang daga, day mo binugta kang kung ano. Mabuwis ka tabi. Kasarabay kuya nemi sa professional fee o rematika. Kasarabay sa professional fee, di ba? Ay may tawo sa luwas tabi paki ko na daw nga tabi, Jerome, may tawo sa luwas. Kasarabay tabi sa professional fee tabi kasarabay sa professional fee. Mga nya, an mga technician baga professional ini mabayad ka kuya nemi ki-tax. Naloy-haloy sa mga dialogue me, kasabago, haloy sa mga dialogue me, mga tugang. Kaya di ako nakahali kay Atab. Pasensya na po kamo ha. Kaya sa aga, abangan nindo si Kwan, abangan nindo so, abangan tabi nindo si, yan. So, may interview ako sa aga, abangan nindo tabi, kay Kagawad Charlton Lahara, medyo ma-increase tabi ki buwis. Digdi po sa Legazpi, may mga selected areas lang na ma-increase tabi nin buwis. Kuya Nems, pini-commercialan mo graray tabi. May bisita na ako madali. Dedang unata. Pasensya na po ka may bisita ako mga taga oto na pala si Sarah. Paresib mo na lang kay Sarah tabi para din akong break yun na. Yun si Sarah. Pasensya na kamo tabi. At may mga pulis digdi. May meeting. Busy ang Henry M. Busy ang Henry M. Kaya pasensya na po kamo Kaya yaong kaya ako duman, yaong po sa muyang chairman sa Albay Chamber of Commerce and Industry. Ang chairman mi po si Sir Glenn Lee. John Glenn Lee. Yaon duman sa mga member kan. Ako kaya po, board of trustee po ako. Sara ako sa mga members kan board of trustees, no? Kang kang ACCI. Kaya importante po na yaon ako duman. Kaya dahil po tulos kami nagakuan. Yaon duman sa si Kagawad Charlton Lahara. Yan po duman si Engineer Ed so sa real property tax. Di ako nagpararibok tabata yan duman si Engineer Ed. Bye-bye, thank you. Yan. Sa real property tax. So, yaraon duman. Boda aso sa business permit. Pero ang saro duman na anak ko number one, sa mga daga na din ako cultivate, bubuwisan yan. Dahil pa nagigibos IRR. Professional fee. Yan, diba? Doktor, abogado, ngayon kang technician, driver ka, bubuwisan po yan.
sa city government tabi susog duman sa revised ano yan haybo nurse ka midwife nyan salbatana gari apektado ako niya nurse midwife mga professional kuya names if you are practicing professions in Legazpi mabuwis ka bako garing dumang klarado kumpirang porsyento kan suldong mo ang buwis yan sa kuya bagang first love my only love and my first love my only girlfriend kuya names baga ako nag-agom kun baga ito practicing digdi sa Legazpi ina compare gari nga Henry bikan mabayad man sa nakayan okay man tabi kaya sabuton ta kimaray iyan ha sabuton ta po kimaray kaya I am sorry tabi late kita ngunya na aga ngunya na hapon ta yung nito di pa ako pwede duman ano yan na di magpahiling ta ako tabi saro sa mga member kan Board of Trustees mga tugang kang Albay Chamber of Commerce and Industry ACCI basta na ta sa masunod tabi ano yan masunod tabi mga tugang ta ano yan sa masunod tabi mga tugang ayuson taan ayuson tatabi yan ha ayuson tatabi yan ha na mga concerns na ankan mga negosyo digdi po mga tugang sa tuya na palibot. Okay? Bueno, 3:30 na oras po sa Pilipinas ang mga helang kang atay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang na darakan sobrang mag-inom, ninala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing maugmang atay kay puan po na sa Bayaning Proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na highly served natural kaya ligtas ang silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaoling proteksyon. Sa rado na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakapugol man yan sa paghubag kaiyan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dapat po mag Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika, nationwide. Jimmy, nasalita, may dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Jim, good afternoon, Jim. BP, dahil namalan full digdi sa Albay, si Secretary Dison, nabago, nagkambya so, Kuminambyo. Sama, tumbok na Samar, Visayas area, pasiring na sa Leyte. Pangyayari sa Maabaka. Oo, bata ngo yan. Okay. Grabe nan kuan digdi ko ta na preparasyon sa third district. Diga perintura ko niyan. Utong-uto, may nito nirakman kaning mga mga trabador kan DPWH. Uni sa mga tinampo bipingo niyan, siga perintura. Nagatarapal, patsing. Ikan may kasalangkan, Jim. Ha? Ikan may kasalangkan. Wala man kayo ni nakaisi. Bala ka. Ngunyan, ano nangyari? Kaso bago ba, naibarita niya to na anytime from now, tomorrow, and tomorrow, depende sa direksyon coordinate. Yeah. Pwedeng matunga digdian DPWH Secretary. Dako na nangyari baka may nag-influensya na bago. Pasain ang direksyon kang operasyon. Pasiring na nga ni duman sa Visayas area, Samar, Leyte, pigiray sa San Juanico Bridge. Bata gustoon ko tanakan mga taga-digdi sa 3rd District na maipahiling ining Morera, so ubaliw sa tulay sa Pulangi, so Agos. Pagkatapos ining ang kapwerting gustong pigaparakwan o ni pang sto tinampo digdi sa bypass tulay at Tagaytay to Libod, dahil Tarapos, so bypass dyan so Pudek dyan sa may Salvasyon, Daraga, sa may Bulangan baga. Dahil man yan mahihiling na.
Nagbago na nin direksyon. Name. Lampas. Name. Aha. Mhm. Nam. Lampas. Saka. Tama na? Di. Malawas po dahil. Unless- Natatabagan may connection dyan. Malawas po dahil na. Sagod na dahil pa nakakaluwas digdi sa teritoryo ta. Aha. Ang posibilidad, yaw pa man giraray ta. Ang kuwan baga, ang bagyo baga, nagaliko-liko, Iyo man ang ganda, no? Iyo man ang malay ganda. mo nagbago. Pwede. Pwede. Kaya nga noon Malaysia mo man sa, inda ko dyan sa 2nd District, igawa man mga nagtatrabaho kan tinampo maski mainiton. Yeah. 1st District. Nanggad. Siyempre pasiguro man taba ka magbago. Siyempre. Preemptive baga. Oo. Preemptive. Bata, may naisihan ako, pati sa mga papers, Oo. dokumentos, Oo. nag-preparar na tamalay mo karanapon, pero dahil na, Aha. lapuas sa Nakalapuas. Hindi daw kinagwa, naging hing. Iwan, dahil tayo Oo. baka may dumino on high pressure, mainit kaya di salbay Pero sa iling ko tabi, Jim, dahil man maka-influensya dyan, nagkataon lang na ito. Wara man garo. Sa iling ko, kan lang yan, nagkataon talaga na may urgency naman. Ito bagang San Juanico Bridge. Haloy na baga itong, kanino, sinara baga ito, tagari may mga barana na. Tama. Baka Duman naging ang tumbok. aksyon. Anyway, nakulong pa man na doktor, na oras. Di ba? Duman ang tumbok. Duman ang tumbok kan direksyon. Pasiring na palang duman na di. Pangyayari sa maurado. Sayang. Sayang. May kwan kaya digde. Malipot baga digdi sa toya. Lalo na pagkabanggi. Dulag bagaan kwan pag may malipot. Yeah. Lagbagong kwan direksyon. Ay. Ayun na. Aha. Dahil na. Sayang. Science. Sayang. Jimmy na salita Bata, di si Jimmy. excited ka na ko ta di. Excited na ko ta. Ako ko ta excited naman ako. Bay sana. Ay. Science. Uning mga nagatrabaho digdi. Natararaman ko na gayo din yung pumurundo na. Papunduan nanta. Dahil Di mo natin sayang malawos. Sayang man, bata nagaparatsing. Oo. Alam pigiri pa palang kayan. Nagapaparatsing kan sa mga gilid bagang mga tagilid na tinampol, Oo, lubak oo, pang oo. tinampo, pagkatapos nagapirinto-pinto. Oo. Araw kan so duman baga sa may Quezon Province. Oo. Oo. Maski mauran, ngunyan, maski mainit. Yung Iyaon. mga pigasabi ta. Ako sa lang walang iyang kimanga. Pero malalabo siya ni Jim. Ha? Uminabot na kay sa tagkaw yan buda nagad. Paduminiritso. Amo man nga ni iyan. Yung- Nagulo nagasabi, to nasa naga. Nabuko Uto ng nasa. may airport man digdi. O baga. Ano man eh. Linapuasan kita. Sabi ng Engineer Bernat, may natakot. Bako man takot ito. Nagkataon. Yo. Alright, sige. Bata sa iba, nagaprepara na yun. Si Papa Hiling Ninda. O ni nga boss, o ni sekretary, o ni dahil nga tinapos. Bay, sana di sana pagdalion. Verdad, Pagdalion. Yo. baka may diversionary tactic man si Kuan, si sekretary. Malay mo may mga biglaan dahil parang. Kaya nga ni. Detaran yan, di ba? Pasiguro manggilo yung sinda. Pero mamonitor ta manggiraray. Yeah. Okay. Ako ang nakakaisip kung sa inyong direksyon. Okay. Pag Good. ako ruminiport na duman sa Leyte, amo na. Amo na. Rimati na yan. Kantos gini akong ba nito? Pag naglandfall sa Leyte, Padara mo na ako duman sa ano si Ramon kung pag landfall sa Leyte, pumasiring sa Bicol, may aeroplano, di ba? bumalik. Ay, baba ko imposible. Pero ikaw man kaya Jimmy, pig-report mo man. Dapat muna pig-report man. Bako na si ribot kisara mo sa mo. Kasi bago, palakasin mo ang radyo. Huwag yung binabalit. Pero Diba? pag matungag mong ruminiport akong sa Leyte, San Juanico Bridge. Rimati na. Dumanan. At ako? Yeah, thank you so much Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Hello? Hello. Yes sir, good morning.
Good morning, no? Afternoon. Ay, good afternoon. sorry. Pag-relebo na. Good afternoon, boss. Kapingki, good afternoon. Pasensya. Good afternoon. Nag-landfall pala ni Secretary sa Bisaya. Sa Bisaya, luminanful. San Juanico da, Miley? Yung nga ni, baka may Fujiwara effect, dumiltada. Yan ang pigdud ang hadit ko. Taba kay igwang Fujiwara effect, maatis lamang, makabuelo kita digdi, di ba? Yung nga ni, bigla na lang. Na. Pero umakit ka dyan sa highway, Oo. mahiling mo dyan si Gia Cunha. Oo. Garo si Fusbus ang trabaho ka, andyan mo niya. PCB ang papala ni Jay. Sarawayan ka. Padagin mo kindi na salita. Bala ka, iwalong ka ito pag nailing ka. Bye-bye. Bye-bye. Ne. Di wala boss. Ay, report na ngayon ni Jimmy. Di ngayon na lang. Orulian. Hanggang lang 5 o'clock ha. Orulian na. Iyo. Ay, mga bata. Orulian. Ano ba yan? 20 bago mag-abot ang alas 4 nin hapon. Now, kaso hapon, pinag-iristoryahan ta mga tugang so, mga dos pag-abot sa paggamit nin phone. Yo. Mga best practice, mga tugang sa paggamit nin cellphone. Ang pag-iristoryahan tangon yan, ito kasapon so dapat gibuhon. Ngunyan po so dapat gibuhon. Ang gigibuhon tangon yan na pag-iristoryahan ta sa mga samno, so mga dapat gibuhon. Don'ts, behaviors to avoid. Yeah. Sa paggamit nin cellphone. Nakadangog ka na Kuya ni Mickey pagring kang cellphone. Hello? Hello? Oh. Ano pa di? Ay ka? Oh. Ano? Ay pangyari sa imo? O data ka na nadangog. Hello? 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 Gabos nakataranin, nagkakaburukag. Tama ko sugunonon ang boses. Ang cellphone, mga tugang, ang speaker kan cellphone is designed for a low voice, Kuya Nems. Kunday ka nadadangog kan kauron mo, ang kuntabi, bako yan sa cellphone. Bako yan sa boses mo. An may problema, so gadget, bako tabi ang boses mo, kaya luwayon mo ang boses mo. Nasabutan. Ay ito. Number 1, do not use speakerphone in public. Yan. Kung may kaurong katabi, di mo day pag-on sa imong cellphone na naka-speaker yan by avoid forcing others to hear your conversation. Di mo dapat ipagpadagogan sa iba that your conversation is public unless, sabi kasuhapon, mga tugang, maghagad kang permiso sa kahuron mo na ngaya pa di speakerphone ka, nadadangog ka kan mga pag-iriba ko. Bako yung Kuya Nems? Nya. Pero tabi kon, yaong ka sa meeting, yaong ka sa matawong lugar, in-speaker mo kibigla, nadadangog ka kan mga kataraning mo, that is unethical. That is a behavior to avoid. Tama, Mercenario Legaspi. Anong pagkakaiba pag minaapod so agom buda so bata? Sige daw. Pag so agom. Hello? Ano? Yun na. Ano? Sain? Okay. Mauli na. Sige. Bye. Pag minaapod sa iba. Hello? Ano? Ha? Sige. Gusto mo na maguli? Sige, atod ta ka. Anong gusto mong kaunon? Sain? Okay. Mag-take out? Okay. Sige. Kumusta ka? Pag guminapod nga ni so agom, ni kumustahon, dapat pareho, kung igwa ka man kiarog ka na milagro sa buhay, dapat pareho ko yan ang tratamiento sa agom mo buda. Dapat nga ni, that must be avoided. That is mga tugang a behavior to avoid. Ikadua,
Do not interrupt. Pag may kahurong ka da tabi, listen to the caller's needs without interruption. Hello? Yes, good morning. Ano po may paglilingkod? Yan. Dangugon mo so nag-aapod. Bako na pag-apod sa oy, pade, kumusta? Blah, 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 blah. Uy, madam. Ano na, madam? Di mo aram kaya nagapod sa imo so tawong ito, tamay tuyo ito si mo. Bako na kanan sigan tataram. Nasabutan. Kaya siya nagapod, tabi, tamay tuyo siya. Bako madikan inapudan, ko sabihon, kung di ka na inapudan, di ka mangkituyo sa iya. Nasabutan. Maapod. Hi sir, good afternoon. Masabi sa professor, hi, good afternoon. Kumusta ka? Ay, okay po sir. O ano, so, nagibonos ba pagibo ko? Bay na kang pag-submit ako ng bala kansi mo. Sir, thank you sir. Bay na ka. Yan, okay na. Hain ka. Yung ka sa boarding house mo. Okay. Sige, bakante ka. Agihon ta ka. Masain. Di na po. Agihon ta ka. Masain. Sige, gusto mo. Sain. Look at that. Kaya ka nag-apod. Tekan may tuyo. Anday mang kituyo. So, inapudan. Tama? Ito. Do not yell. Anong sabihin kan yell? L-E-L-L. Anong sabihin kan yell? Do not yell. Anong Bicol ka ini? Yell. Do not yell. Baka sa lang pagka-pronounce ta. Baka sa lang pag-pronounce ta. Yell, do not yell. Alam man na yell ini. Garo yell gid ini. Diba? Alangan man. Diba? Alangan. Do not yell. Pag sinabing yell, ano sabihin ka sa Tagalog? Kaya sa mga pag-iribata daw na mga matatali sa English. Yell. Yell. Pag sinabi ng, ano ang Bicol ka ng yell na ini? Ay tapos, yell in Tagalog. Yan. Pag sinabing Tagalog, sumigaw, Kuya Nems, tama. Do not yell. In Tagalog, huwag kang sisigaw. Keep your voice at a moderate level. O yan ang pigasabi ko kasabago. Dapat tabi ang boses. Luway-luway sana. Bako masuriyaw ka. Tan problema kung nagputol-putol ang signal. Bako man sa boses mo sa telepono or sa signal. Hello? Oy! Pade! Magaliw ang boses mo. O ano? Ayin ka? Ano? Hello? Makauyamon kita paminsan. Diyan, one time, igwa akong nakasabay sa bus, kagsawa. Hali akong Manila. Permidbid ko siya, talaga. Pagring kang cellphone hanggan. Makusugon sa boses. Sa bus ka baga kuya ni, alas 9 na ang banggi. Kring! Sabi kan, hello? Ano? Sabihin mo si boss, o sabihin mo si sekretary na mabot ako dyan, sumiting tuloy, iyo, sabihin mo si si direktor, imbis na para, hello? Labo sa meeting, sabihin mo si secretary ha. Si Pepa sabi ni director, mabot siya sa aga. Iyo? Sige, okay. Thank you. Pagkatapos pa, okay, thank you. Bye. Bata, perot na ako, Kuya Nemi. Nawala sa perot ko. Salbatanangan niya ko ini. Di magsuriyaw tabi. Luway-luway sana. Tamadangog ka man kayan. Do not yell. Keep your voice at a moderate level. Moderatong boses. Ito.
One, do not text while conversing. Avoid texting when engaged in a face-to-face conversation. Yan sabi ko sa mga kakwan ko, mga kwan ko, sabi ko sa mga reporters, di ka mo mag-text kung may kaop nag-interview. Tabaga ko, ngayon baga ko yan may dahil baga ko yan mga notebook, di ba? Dahil nag-take note yan sa cellphone, nagsusurat sa cellphone. Tataraman mo ka, sir, madam, pasensya na po, haday pa ako nag-text ha, pig-take note ko po sa cellphone, so interview ko sa imo. Buda, marautunon naman na, kahuron mo siya, sige anti-text mo. What kind of attitude is that? Niling mo nang nasa igwa ka kiarog kaan, ang gigibuhon mo, sige anti-text mo. Ano mang klase? Regardless kung anong position mo, avoid texting when you are conversing. Hello? Yes. Balay mo, bungog. Pwede. Maluhin na ito pag nangog. Pwede. O kaya, sumulim ka sa cellphone niya, nasa low level. Yeah. No. Dapat i-check ni Maran. Yes. Oho. Minsan Kakabag. paano pagaw. Pag may kaurok ka, may minatik sa mo, sisimbang mo man yan eh. Ay, alat ko na, amigo. Ang sulamenting pwede sana maka-interrupt kan kaurong ko pag nag-aapon si Mrs. Kaya nga, alam ko man na si Mrs. mo yan. Oo. Pero based ka sa iyo mong pigtataram, ano pigtaram mo subato? Muna pa may iba pa. Ayun na sa imo. Pwede ka magabipi? Sara. Mangyaysago? Gari gusto ko magkape naman kitang dawa sa Starbucks. Gari, marayong kakauro naman kan hambugan ta naman na dawa. Piling makaw ka naman kayo ninyo kay mamun-mamun lumaan. Pwede naman at tiraon ta naman sa mga misununon dumaan. Di ba, ugungon mo naman na bigla. Pwedeng may lumog naman na bigla. Magkakirilas naman kita. Puna ko dyan na will manalo Bibi, Ah. hindi nagbubukigin sa diri mong bako man ako. Ako wala mo para ulok sa istorya mo. Ang sabi ko, Migo, pwede. Sabay. Pwedeng may lumaog naman. Di ako nagsabi na may nahiling kita duman. Pwede. Di ba? Ang pwede pala, ano yan sa noun? Past, present, or future? Future. O di gusto sabi, nag-anak ka. Latosunta ka. Di ba pag nabay? Buha ka. Sige, salamat. Bye-bye. Oh. Kaya kung gusto ko magparalakaw-lakaw sana dyan sa mga public places, tabi, at Madam Pita Pacres, pag sinabi na Yil, Suriyaw, Sigaw. O, ayos ka ban tabi, Pampita. Di ba? Ati Pita Pacres, sabi ni amigong Richard, iba talaga sirhen ang YouTube, mas nakakamistiso. O ano man na fight mo ang mig. Madyan ko ta kumigo sa PLT kan sa anong aldaw. Ugarin di ako naglawas pag ginubatan eh. Tamay kwang aya pala kinapos ki oras migo ta maud tunay. Di malilate ako. Nagduman ako kay Ginubatan Rural Bank kay amigo tabagang ano yan kay Mr. Honrado. Mapit ko ta ko sa imo. Mapagkapi mo lamang ako diyan sa PLT College sa Ginubatan. Ngunyan pala, hiniling mo pala ako sa YouTube. Ayog-ayogon mo ko. Sabi na, makarapi kita ni Paulo. Ubay sa namin, iyaw na nga na ang problema. Tamigo, busy kita eh. Kasabangit, ako nakakuan. Sa mga, ngunyan, ngunyan bigo, day ka nagdigdi sa Ligaspi. May meeting kita duman sa Albay, sa bagay, taga-Ginubatan ka man eh. Basta na, makarapi kita kay, magayo ng po. Magayon, pugyon pa rin ako sa YouTube pag-ilingon, Kuya Rims, Bili mo naman ako. Salvatana ka rin. Ika-amigong Richard Openya. Pagkaray amigo, Pagkaray amigo. Alright. Another point, ito. Don't take personal calls at work. Keep personal conversation to a minimum in professional settings. Gusto sabihin, pag ikatabi nagtatrabaho,
Dahil ka magpara-involve sa chirismisan, may nagapon, hello? Uy, girl, kumusta? Uy. Nadango mo sa friend ta baga? So, sa friend ta. Si Kwan baga? So, kaklase ta? So friend ta baga? Si Kwan, ano? Ay, Diyos ko, girl, bados. Ha? Na, paano? Si Sanakabados, girl. Ay, actually, so boyfriend niya man sana. Masabi man sa rong kaon, okay yan, girl. So good boyfriend pa lang. Kung iba so nakabados, may problema siya duman. Aluyo naman kaya baga anduwang ang nag-iba-iba baga. College pa kita, magbata na baga yan. Gero nga ni, nagpaparagumulan naman ang duwang kayo. Diba? Uy ka, girl, kumusta ka? Kumusta na sa boyfriend mo? Ay, nako, girl. Pinalitan ko na sa boyfriend ko. Babae rohon. Uy ka, kumusta ka? Ay, girl, ako maugmahon ako. Ang boyfriend ko ngunyan so ka-office mate ko. Si Sai. So ka-office mate ko. So, soltero digdi sa muya. Baga na maedad-edad na. Talaga? Namuya ka naman, girl, na ang itsura niya, garit, ang dungo niya, ganati makan kikarabaw. Grabe ka man, magtaram-taram sa boyfriend. Diyos ko, girl, namuya ka naman, na ang dungo niya, ti makan kikarabaw. Pag iyan, uminuran, log an oran ka, sa dungo niya, tagar imbudo. Awin. Bako na, do not take personal conversation. Kung ikada tabi na sa trabaho, lumuwas ka sa opisina mo, dumang ka mag-uron sa luwas kan mga personal mong isyo. Yan. Saro sa mga behaviors to avoid. Tama, Noel Manalo? Ito. Do not use phone while driving. Very good. Tama. Igwaki, anong aning batas yan? Anti-Destructive Driving Act. Focus on the road, not on the phone. Pag-drive na kung ano-anong pag-drive na. 'Di ba? Amigong King Reginaldo, pag-drive ko nung pigagamit sa cellphone. Hi kay Madam Malin Longasa. Mamalin Longasa, good afternoon po sa imo. 'Di ba? Sandali lang. Yes, ma'am. Hali ako sa consultation tabi kanina sa City Hall. Yes. Okay. Consultation sa City Hall. Ako sa ang naghapot si Ma'am Brenda dapat simbagon ko ini Di ba? Yung tabi yan, mga tugang ang concern. Ay, last. Common sense yan na, pero igwa pa akong nailingka yan. Igwa pa tabi akong nailingkaan, nagda-drive, mga tugang sigan law, tataram sa cellphone. Sigan the drive. Bawal ta. Bako, akon sa auto medyo maray-maray pa Kuya Nems. Ang delikado, pag nagmumotor, nakailang akong nagmumotor. Tabi. Nakailang akong nagmumotor, tabi, mga tugang, nag-cellphone. Ito, do not eat, drink on a call. Yan. Day magkaon o day mag-inom, kung ikatabi mga tugang na may kahoron sa cellphone. Yan. Di ba? O yung tabi yan, mga don'ts, mga behavior to avoid. Mga behavior tabi to avoid. Ang mga helang kang atay, arog fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day magbabago. Tanganing mogmang atay kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ang iyan po, mga tugang pwedeng makatabang sa paghubag asin pagpugol
Asin sa paghubag o pwedeng makapugol sa danyos kayan. May pisyong manuwara, mahilig ka man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga botika nationwide. O di ano pa man, Kuya Nems? Ano pa man? Ano pa man? Alas 4 na. Salamat kan sa pangantabay. Mabalik pa ko sa aga, alas 2. Okay na sa kaya tatabi, Ate Sara? Sa aga, kaya. Alas 2 tabi kita sa kaya sa aga. Mga tugang buda alas 3 sa Pinkyon mo, baby. Buda mga tugang, mabalik kita. Siyempre sa agang alas 5 sa Morning Hirit. Salamat. Goodbye. Mabuhay. Kung ikaw ay edad 50 pataas,